Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola havar Lindok Rongpi arong angbong parai harai kachedam kachevangji aphan Kirilangso alangroi along adelong kaheno pen rat kacheleng kesung lake patumi pini alam kalilo. Ningkan 20 ta sose plengtanglo. Labangso adolong kaheno lapu-an aningkan plengdet aphi ta KAAC pen kaselamdamji aphan kematha kavedet ajok Lindok Rongpi arong arat pen dolong kemesenji aphan chiningripon. Chokihola havar Kirilangso alangroiso along dolong ban kaheno dak ajok rat kacheleng kesung nangke arjidingpik anlo. Bonsitame kopi apotlone non anta kethe kiding atum nangkaselamji aphan nangmathathe. Laso Kirilangso alangroiso along thengpi pen kaselam adolong hini adolong do. Bonsitame la hini ta nangselamle. Anparta delong kaheno athai ke Nilip Development Block asai hem pen damchot kilometer 1 sose Sarthe Tokbi arong along ta thengpi adelong kaheno arjidingpiklo. Lapen laso alangroi thot aberchot Chokihola Mini Stadium adung along kedo Lindok Rongpi arong along lethot ta thengpi adelong kaheno mate kiruk arjidingpik anlo. Seta pini arni anta selamji aphan kemathapon avelang pusi Chokihola arat atum pherangke athengno along pen pachinipon. Labangso adolong lake kedamtang ASDC rat chari asong atum Karbi Anglong Autonomous Council along kecharibom apor ahutsi nangselam pichot pen pini arni anta kaprek kaprek asorkar aphongtin le KAAC along sorkar nangchari seta akimi delong kimi ke nangselam piponpelang. Lasi labangso adolong aphrang ateng kemethusen pen rat atum kacheleng thulongji aphan non kikhibom BJP rat chari asong japo CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Nilip MAC Pabitra Rongpi alanglitum aphan Chokihola arat pen chiningripon. News report, KTV News.